Cawqpuq ma, nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma, yawqnavluf nae dawqcawq puq ma de arlawr. Jawrmuiq jawrsar dov taef-a laer noeqtmq ma, nymrcif khawfni ngaq smrmaq nae mawqdzoer ma arlawr. Nymrcif khawf aqnyir nawrmi tiq ghaq aqyawf nae dzawgeuf jeq yur nae lar-awr aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq lar jawr mae arlawr. Aqyawf jeq-eu jawrluf aryamq khawfni ngeur mae arlawr. Aqyawf nyir deuq-awr tersar lawqmur arcuiv narhaq naeqlaf arlawr nar jeq mirnae nga nar, smrmaq jawr khawf ngeur nar, uqbaqkawv yawqnui jeq khawfni geuf parluf mirnae khawf ngeur arlawr. Tersar aqjox-aer nya laer tiqpov narhaq naeqlaf de arlawr nar hawr nae, nymrcif arlawr bisiq bi gaq mawf mir-a gar dzeurlaf heumyav mir khawfni aernaeq taef-a. Aqda yawbui arlawr, aqda yawbui yaerdawq khawqnymr baenae bui ma de arlawr. Aqda yawbui nar ghawr tiq 12, 13 hawr nae 14 baenae janr nga arlawr. Tiqkhof tiqpov janr taef-a aqnyir deuq. Aqduimaf aqkaqzaq deuq khawfni ไข้บุรุษ laer nga taq-eu dawq nar, aqjeq mirnae aqkaq nar aqda yawbui laer aer ler teu laer aer nar, hawr ngae nar dzeurlaf ngae nar, aqda aqma zaq laer teulof aertaq-euq mir nga. Aerkhawfni tirciv teulof taef-aer maqghae-a. Aqda yawbui laer nar, ไข้บุรุษ laer taq-eu bawnae aernar, aqli-euq yawbui laer nga lawr lawr nar teumirnae, aqli taef-aer oe-awr yawbui pyeuf nga. Nar teumirnae-eu, teumae aqda yawbui laer teulof kurtaq nga laer-aq, aqli deuq pyeuf-eu ngeur nar, arlawr nawr zaqguq pyeuf khawfni muiq-a. Aerma, mrba jawr nae yamq jawr le dzeur deuq khawf muiq-a lawr nar, mrba jawr nae zaq jawr le jawr aqda dalar deuq khawf muiq-a. Nar tsawrkhav khavlar-awr tsawrmawq mawqlar-eu deuq khawf muiq-a. Nawr aqli pyeuf-eu ngeur nar, oe-awr nae dzawgeuf le nya mae de arlawr. Heu nar aqli-euq yawbui laer pyeuf nga. Nar teumirnae, heugar keuvlar laer ghae-eu kharnar jawr, kharnar jawr nga-awr, kharnar jawr tiq 12, 13, 14, heubyav nan janr ma jeq arlawr. Nar teumirnae oe-awq laer kurcawq ma. Heugar oe-awr nae cawq yawshuif shuif laer khawfni mawrlar nya arlawr. Bawgawq arlawr nar aqjeq janr ngeur ghae, bawgawq nar, arlawr yawqha-euq ghoer cawq lawqmur khawfni mawrlar nya mae. Heugar baenae nar ghawqmya jeq, ghawqmya murmawr ngae arlawr. Tsawrhaq ghawqmyani yamawr mirnae ngaq nae noeq nar, har tiq ghaq, tiq yar nyiq yar ghaq teumyav jawr mae arlawr. Oe mae nar teumirnae, oe-awq laer kurcawq mawf mir-a. Nawr aqda pyeuf-eu ngeur nar, aqda pyeuf-eu nar, kuiyaq ya jawr ler-a laer tae noeq-aer lawr. Aerkhawf nawr aqli pyeuf ngeur nar, arlawr zaqguq pyeuf khawf muiq-a, tsawrkhav khavlar khawf muiq-a, arlawr nar tsawrmawq mawqlar khawf muiq-a. Oe-awq laer kurcawq ma de arlawr. Aqli deuq-anr baenae taef-aer de arlawr. Heu yawbui heubui nar aqli deuq taef-aer gharduq-aq de. Oe nar, yawsanr kov bof ler laf bur deuq oe nar kawv maqngeur-eu ya nawr kawv, aqli-euq yawbui-aer taqmir yawbui lafkhoer nar tov lof-aer nga lawr arlawr. Giqjaq gar maqmur khawf aqli-anr baenae myaqmyaq tov lof-aer keuv, aqjeq paq nga, aqli deuq gharduq-aer tov lof-aer lawr. Nar aerkhawfni uqcif paw guiqlanq dawq maeq gar narhaq le mawf mir-a laer aernar khawf, kawr maqdav yuf nar teumirnae oe-awr nae Miqyaer khawf jaceuq le nya nar guiqlanq dawq khawf narhaq le nya. ไลฟ์สด khawfni janr ma kawr, heugar aqdui haq cantae luf heugar deuq-anr baenae janr nga lawr arlawr. Nar hawr nae nymrcif nar ngamaf dawqcar tiqbymr car laer le arlawr. Yaerdawq khawqnymr nae nymq-mr jav-eu shuifdzaeq dzaeq-eu bymr arlawr geur mae nar, ช่องโซเชียล baenae nar nymr maqyur dar-euq siqya. Aerkhawfni heugar lafkhoer nymr-aq car car-aer jawrluf ma arlawr. Jawrnan ngae nan khawf car ma. Nar yawqjawr narluf khawf car car jawrluf ma arlawr. Nar aerkhawfni nymrcif ngaq ha jir car nae Miqyaer khawf jaceuq ma arlawr. Dawqcar bymr nar ngeur mae laer de arlawr. ลองฟังเสียงให้หน่อย โอเคไหม Lafyaq nawr shirdan baqda, ngar maqya shir-a. Kakhof dzer sar daefnya ma. ไม่ได้ยินเหรอ Ngaq daefzir heu nawr mae, le-eu maqbaw ni, nawr yawmuiq-anr ciqpoeq-awr car ma. tsawrmyanr laqgeur-anr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geur mae, nawq tsawrmyanr laqgeur-anr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geur mae. Nymq ngaq nawr gaq-eu lafkhoer, daqgar jeq byov jir-awr, zanqler par muiq-eu daefzir za-eu ma. Guiqlanq yawdzanr myav gar le-eu maqbaw nae, nawq yawmuiq ciqpoeq-anr car ma. Nawq tsawrmyanr ghaq geur-anr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geur mae, nawq tsawrmyanr ghaq geur-anr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae, nawq tsawrmyanr, nawq tsawrmyanr, nawq tsawrmyanr ghaq geur-anr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geur mae. Mqtav nawr tsaq-awr jaceuq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zageur-awr, nawq tsawrmyanr gawrduq duq-eu mae. Mqtav nawr tsaq-awr jaceuq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zageur-awr, nawq tsawrmyanr gawrduq duq-eu mae. Mqtav nawr tsaq-awr jaceuq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zageur-awr, nawq tsawrmyanr gawrduq duq-eu mae. Nawq tsawrmyanr ghaq geur-anr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geur mae, nawq tsawrmyanr ghaq geur-anr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geur mae, nawq tsawrmyanr ghaq geur-anr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geur mae, nawq tsawrmyanr ghaq geur-anr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geur mae, nawq tsawrmyanr ghaq geur-anr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geur mae. Aqmeq. Dawqtsaq bym geur mae laer mae daef-a lawr. Awqshoe ardanq bae ngae tersar maqgaq lar-euq jeq nga-a lawr nar teumirnae, aqjeq bisiq bigaq-eu dawq tiqpov par ngaeq par ma-a lawr. Bisiq bigaq-eu nar awqshoe ba ngaeq lef-euq nar, aqda yawbui gharduq-aq-a lawr nar teumirnae, aqda yawbui วันที่ 12, 13, 14 laer heumyav nan kharnar jawr mae naeq mae daef-a lawr. Aqda yawbui laer aer nga laer-aq tiqpov par aer pov ma daef-a lawr. Aqda taev dalar-eu deuq taef maqngeur-a. Aqli pyeuf-eu ngeur nar, nawr zaqguq pyeuf-eu khawf muiq-a. Oe mr ba dzeur deuq khawf muiq-a. Nar, oe mr ba dzeur nae yaq jawrle dzeur deuq khawf muiq-a. Tsawrmawq tsawrkhav deuq khawf muiq-a. Aqli deuq pyeuf-eu ngeur nar, a lawr, oe-awr nae nawr yawbui heubui-anr baenae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf le nya mae de, a lawr, heugar yawbui heubui lafkhoer baenae aqdui Miqyaer-euq dawq dzaw-eu nga. Nar teumirnae tiqjeq dzaq-anr aernar, Miqyaer-euq dawq dzaw le-eu, Miqyaer-euq dawq dzawgeuf le-eu, hawmawr le-eu, aqjeq janr le-eu laer aermawf-eu arpyar pyeuf ma nar. Jeq nuikhof arjaeq garkawv uqdzan laer taqtaq nga, Kali-euq danzar lar lawr nar teumirnae aqdui aqjeq paq nga, nawr hawr nae ngar aqda pyeuf ngar dzaeq, aqli pyeuf ngar dzaeq lawq lawr. Yaerbof lafkhoer khawf ni byacaevni aertaq-euq mae. Yaerbof lafkhoer mae nae nar, Miqyaer-anr nae teq le-euq taf nar, nymrsanr aqda ghaq pyeuf-awr nae, aqdui haq lawr ghawqmya jeq-anr bae yahaw pyav, yahaw pir, yahaw lanr mae lawr, aqli deuq laer tov lof tsaqtsov naeqlaf taq mae lawr nar. Aernaeq aqbur deuq aqyaer maqhuiq-a laer aermawf-eu geuf maqngeur-a lawr. Aerkhawf yawbui heubui lafkhoer-anr bae nae oe-awr nae nawr dzawgeuf le-awq. Dzawgeuf le ngae tiqjawr aer ma, Kali-euq danzar aqjox-aer aqjox danzar geuf nya paq nga laer aqdui heugar bae dzawgeuf le nya taef-a lawr. Nar teumirnae tiqpawf paer maqsiq 1 12, 13 hawr nae 14-a lawr, khaqnav jawq-anr bae nae mae de-a lawr. Tiqghaq tirghaq aer gar nae khawf ni oe-awq nar, aqjeq aqjeq laer laer ir-aq lafmur khawf aer ma, saqlaq yaqpaq khawf ni aer dav taq dur. Nar teumirnae-euq ngar teunav nav laer maqpar aer ma nymrcif nar, a lawr, guiqlanq bi sharcaw mawf jeq jav nar khawf ni guiqlanq sharcaw jeq khawf ni aer lef nya taef-a lawr. Nymq-mr aqbur nawrmi-anr bae nae aryamq bifnaeq ma khawf ni, aqbur nawrmi aryamq maqbif siq khoer, ngar guiqlanq tiqpov shar ma lawr. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taf guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma de. Miqyaer nawr zawr muiq-eu Miqyaer pyeuf mae. Nawr taef muiq-awr nawr taef jaceuq geur mae. Miqyaer ngaq ha laqkhaq caer nya, ngaq ha tiq ghaq tiqgar jawrlawr hawr khawf ni, nawr hae ngaq ha aryamq bymq taf nyani, cawqcawq taf nyani gharduq, Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf luf Miqyaer guiqlanq huiqma de. Nymrcif aer lafkhoer Miqyaer nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae par sheuqghae naeqlaf lawr. Danqbae ghanrcae arsaq keuvni Miqyaer meuq shawr shawr saflar nawr ngaq ha gar mrnaeq laf lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Khar nmr baq-aer saqsaq ngae jir ni-eu guiqlanq bi sharcaw jeq khawf ni bof lef nya taef-a de-aer lawr. Ngar jir ni guiqlanq bi sharcaw jeq jav mir-a-aer lawr. Nar teumirnae nymq nar, aqbur nawrmi-anr bae nae aryamq bifnaeq ma-aer lawr. Yawf paw-eu paw-aer janrlaf-euq ngar. Nar aerkhawf ni aqyawf ghanrcae bi nuir lar mawf nya lawr. Teumirnae pov tiqpov pandav laf-a de-aer lawr. Ok, lawr, aqbur nawrmi ghanrcae bi nuir lar dzeur ma lawr. Jeq paw-eu paw-aer jir haw khawf-aer aqduimaf naeq-aer tiqkawv lof-aer ghaq caw bif nya paq-aer lawr. Ok, marnymr danqbae nya taef-a de. Dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nargawq nmrmi aqjeq ca nae khawf maqyaer ma-aer laf. Ngar tsuif nuikhanr heugar yaerdawq khanq jawr nae-euq nyiq kof tiqkawv bae jawrluf ma. Ngar nargawq ni gardeuq bae yawqha teunar nya laer maqngeur-aer lawq. Ngar jir gardeuq bae jawr yaq pyeuf ma. Teumirnae-euq ngaq nae ngaeq le turle nar nargawq ni iqbax pyaeqnaeq-a laer tov sar mawf mir-a. Gawr jawrluf-eu aryamq pyeuf mae lawr. Aqdui ha mawrluf taef aqyawf mir narluf aqnyir deuq lar lar. Heu nar yaerbof jawr yaq pyeuf nga. Maqjeq heu nar nymq-mr pi aqjeq jawrluf laer, pi 2 lawr. Yaq ngaq nyir jawr nar khawf ni pi 4 jawrluf nga lawr. Aerkhawf ni aqyawf nar jawrlaf ngae khof-anr bae nae mawr ma lawr. Aqdui ha khawf aqyawf ngaeq lar gar aer-awq nymrcif nar tiqkawv lof-aer nuircawq lar-awr nae cawqcawq taf khawf ngeur laer nar aqkar nawba ngaq ha smrmaq tiqkawv lof-aer jir nae-euq aqda saqlaq lor nae jawrnan nan guiqlanq dawqmaeq-euq gar nae yurlaf-awr nae aqjox dzawgeuf-eu nya laer khawf ni aqcuiv aer ma. Aerkhawf ni nymr aqbur nawrmi bae nae aryamq bif ma nawr aqgeujeq garkawv yur nae lar-aer nymrcif. Nymrcif nar khawf ni ardanq yawhuiq smr bae-aer lawq. Dov khawf ni ngar ardanq yawyaq ngaq-anr nae yurdov laf ma-aer lawq. Baoq huiq-eu pyeuf-eu Miqyaer tsawrmyanr laer mae-aer lawq. Baoq huiq-eu tsawrmyanr Miqyaer pyeuf-eu nar khawf ni gar baoq huiq-eu tsawrmyanr Miqyaer gardeuq bae aqjox-aer mawf nga nar gar aqdirmaf nargawr teu maqlavsav ngae Miqyaer-euq tsawrmyanr yaghoe mir-a lawq. Gar naef taedov maqaer nar, yaqmyanr myanr naeq maqaer nargawr nar, Miqyaer bae aqdirmaf nuijeq nuima paer ngae maqaer Miqyaer bae guiqlanq yasar mya lawr. Nar gar nae khawf ni siqnya mya lawq. Miqyaer-euq tsawrmyanr huiq mae laer nar gar yawqjeq yawq tsawrmyanr yuf nae guiqlanq sar nar lawr maqpyeuf ler nya lawq. Aerkhawf ni Miqyaer-euq tsawrmyanr yuf nae guiqlanq sar nar pyeufler nya mae laer tov-aer naeq mawf mya. Jawrgeuf tiv bae ler-a ma. Jawrgeuf tiv nar khawf ni ngaq-anr yawlof-aer bosav luf-eu Miqyaer mae laer tov yurdov laf taq ma-awr naqbav tiv nar khawf ni, heugar aqdirmaf gar mirtsaq khoertav jawr ngae gar aqdirmaf nar gar mirtsaq-anr bae yawlof-aer jawrluf mae lawq. Nar Miqyaer nar khawf ni aqdirmaf bae yawlof bosav naeqlaf-eu Miqyaer mae. Nar gar jaceuq deuvma 23 deuq yaq tif yaghoe Miqyaer ngaq-anr yawbo laer bosav luf mae. Ngar tiqjeq maqyuf laer gar heu deuv bae yurlaf taq ma lawq. Heu nar khawf ni gar Yaghoe Miqyaer-aq aqdirmaf-anr bae yawr lof bosav lof-aer nar, yawqnan navluf-eu gar Miqyaer aqdirmaf-anr bae heugar-eu jeq, Miqyaer garma-anr bae maqghoflar nya deuq nar, canbanq taq deuq khawf maqaer gar Miqyaer aqdirmaf-anr bae ghoflar-awq laer kurluf mae-aer lawq. Byacaevni lar uvpan taq mae-aer lawq. Ni gar Miqyaer jawr paw ghoflar-awq laer gar Heugar narkhawf ni heugar aernaeq mawf mir-a lawq. Yawqghaq navluf gar Miqyaer aqdirmaf-anr bae yawr tiq mawr bosav lof-aer nar, heugar aqdirmaf tsawrhaqzaq-anr bae gar tiq-aq jir maqbi cawv-ir mawf-aer lawq. Gar tiq ghaq taer khawf ni, tiq ghaq taer khawf maqbi cawv mawf laer Miqyaer jawr paw ghoflar laer tov-aer naeq mawf mir-a. Dzawgeuf nyir bae le-anr ma. Dzawgeuf nyiq narkhawf ni nargawr lavtaq-euq Miqyaer laer tov yurdov aqtaq ma. Dov-ir deuvma 15 deuvyaq 26 tiqkawv laer gui lar kar-eu. Nargawr lavtaq Miqyaer, yaerbof ardeuv tiq nyiq smr. Aqyawf aer-eu, ngaq-euq dawq-anr nawmaf tuvtaeq taq-awr, ngaq nae tsaq mae laer noeq-eu jeq-anr nawmaf mr-eu lafkhoer, ngaq-euq aerdawq-anr nawmaf tiqbyan tiqlof narhaq geuf nar, Irjirtuv tsawrhaq khoernav khoertav bi keuvle-euq shaqzanq nargawr khoerdeuq nawmaf khoertav bi keuvle-euq lafkhoer, nawmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq ngar maqmr. Ngar nawmaf-anr lavtaq naeq-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ma. Heugar narkhawf ni byacaevni aertaq mya-aer lawq. Heugar Miqyaer aqyawf aertaq mya-aer lawq. Heugar aqdirmaf-anr bae shaqzanq teu nar maqbi keuvle-a lawq. Aerkhawf ni heugar aqdirmaf Miqyaer dawq-anr bae aerdawq maqgaq ler ni nar, taqpaq mawrkawr bae uqduq tanqler nar, aqdirmaf-anr bae shaqzanq jeq khawf bi keuvle nya. Aqyawf-aq yawqjeq nav-euq janrnya nar, mirtsaq-eu siq bae khawf aqyawf mae. Nar, yawqjeq navluf bae ghaq aqyawf mae. Tov khawf ni aqdirmaf-anr bae ghawqshaq gar nae, aqdirmaf-anr bae saf nae baw-anr naeq mae-aer lawq. Jeq-aq narkhawf ni dawq bif-ir nae-eu laer tov bijawr-eu jeq pyeuf mae lawq. Tov khawf ni tsawrhaqzaq-anr bae gar aqda ghawr irbaf khawf ni mawr-aer mae-aer lawq. Aqyawf iqbax nae coq-ir lawr khawf ni aqyawfmaf-anr bae maq lavsaef ni heugar iqbax bi noeqpov bi noeqpar gharduq gar tsawrhaqzaq-anr bae heulof janrnaeq mae-aer lawq. Gar aqjox janrnaeq nga nar gar Irjirtuv tsawrhaq jir nyi-eu gar aqyawfmaf-anr bae shaqzanq jeq maqaer, aqyawfmaf Miqyaer dawq maq narhaq mirnae-euq gar, heugar nae khawf jir mawrlar mae. Aqyawfmaf-anr bae shaqzanq tser jeq maqaer, haqpaq maqaer, yawqjeq nav-euq gar bidov lar mae. Tov khawf ni gar Morseq-anr nae khawf ni mawrlar mae-aer lawq. Gar Morseq gar yaerdawq khofdawq tserdawq-anr bae lafler ngae, gar Irjirtuv tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq gar aqyawfmaf mawrner mawrkawr taev mae. Tov khawf ni Miqyaer dawq-anr maq narhaq mirnae tsawrhaq-eu deuq bae lavsaef mae-aer lawq. Aerkhawf ni aqdirmaf nuijan yif-awr Miqyaer dawq narhaq nar, Miqyaer aqdirmaf-anr bae guiqlanq nyiq myav smq myav laf laer tov bifnaeq nya-eu Miqyaer mae laer tov aernaeq mawf mya. Nymr nar khawf ni dzawgeuf smr bae le-anr ma. Dzawgeuf smr nar khawf ni aqdui nae jawr-eu Miqyaer laer tov yurdov taq mae. Heqbyaer deuvma 13 deuvyaq 5 tiqkawv lar gui lar kar-eu. Nawmaf yawdaef daef-eu lafkhoer pyurshuir-anr maerjuir taqjuir, yawqha kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aer-eu, Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir, tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Ngar Miqyaer gar Jarlif deuv khawf ni mawrlar mya lawq. Miqyaer-aq aqdirmaf nae maqghawq-ir tiqjawr maqbyaerdzae laer, aqdirmaf khoertav gar jeq gar Yorhaq deuvma 3 deuvyaq 16 gar heudeuq nae khawf ni mawrlar mae-awq. Miqyaer mirtsaq yar gaq duidui-eu mirnae aqyawf yaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-eu mae. Yawr jan tsawrhaq maqya cawv-ir taq-euq maqmaq maqbyav-ir yadaef mae laer gar Jarlif deuv khawf ni aertaq mae-a lawq. Miqyaer-aq gar yaqyo tiq ghaq taef jawr nar, gar aqdirmaf iqbax yaq pyeufluf lawr hawr khawf ni aqyawf yaq tiq ghaq taef bipyeuf le-awr aqdirmaf iqbax gharduq kharshir naeq le-eu mae. Heugar nymq-mr ngar ghaq bifnaeq mawf jeq nar khawf ni heugar aqdirmaf maqaer yawqghaq navluf maerjuir juir jeq jav mya. Aqjeq bae maerjuir lar nga nar, nymr pyurshuir lawkeu yawqjeq navluf nar, aqbur deuq nar khawf ni heulof-aer gar juir lar mya lawq. Aqli deuq nar khawf ni lo nar gawr nar lokeu nymr teumaf bae mirtsaq teumaf ghawqmyani jav gar tov maerjuir mae. Nar maqpyawq yawmuiq mawrdo yawmuiq laer khawf khawf murjuir juir lar mae. Tov khawf ni aernaeq mawf mya. Teudeuq bae maerjuir taq juir laer maerjuir juir nar khawf ni yawmuiq jeq bae maerjuir juir nar muiqdzaeq mae laer tov aernaeq mawf mya. Guiqlanq ma. Yawmuiq mya lawr. Garkawv uqdzan nar geujeq laer laer, Baoq huiq-eu pyeuf-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr. Aqjeq ngmq lar nya. ก็คือ Miqyaer-euq tsawrmyanr baoq huiq mae laer aer-eu khoerjeq dzaq nga lawr. Awr lawr, ใช่ Miqyaer-euq tsawrmyanr baoq huiq mae. Nar maqsaer ตื่นเต้น mir maqsaer ngaer shawr-eu jeq mya lawr yawf lawr. Awr lawr, aqdui ha guiqlanq shar ngae laer aer keuvlar-euq sher maqanr ler ngae lawr. Guiqlanq shar ngae Miqyaer-euq tsawrmyanr geuf ma aqdui ha khoer-aq Yeqsur-euq tsawrmyanr. Awr lawr, nawq-euq sher teu ngaeq laer noeq mae-awr. Aerkhawf aqgar bafdzeur-a. Yawf-aer ngae, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-aq Miqyaer-euq tsawrmyanr pyeuf mae. Awr lawr, nar teumirnae Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq baoq huiq mir mae. Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq baoq khaq mae. Awr lawr, nar teumirnae dawqcar khawf ni cardov taq mae lawr. Sanqpaq Yeqsur-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq baoq khaq mae. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae puirpyaeq nya mae laer teulof-aer taq mae lawr. Awr lawr, nar teumirnae nawr nae ngar jir ni aer ma. Aqgar jawrdaef tiq gar nae nar, ngaq-anr yawbo lof-aer bosav luf-eu mae. Gawr heu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr aerkhof luf mya tmq jir ni. Nar teumirnae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr baenae yawbo lof-aer bosav luf mae. Aqmyanluf maqtsaev ler-a nar, ghawqmya pov noeq lar mya aqdui ha baenae lawr. Ngar tae jawrgar dur nya tiq ghaq-iq ngaq mae maqhawsav bosav nawr maqngeur-a de. Awr lawr, Yeqsur Kali nawq-anr bae bosav luf, Yeqsur Kali nawq-anr baenae bonaeq luf mae de. Bo aer-eu khoer-aq yawqjeq dzaq-anr navluf nga lawr. Nawq-anr bi yuf khav ghaqnaq bi naq bi dzaq bi dawr bi nuir-a bi aqjeq haw ni teugar baenae anr mya teumirnae Yeqsur Kali nae bi bo mar laq laer nga lawr teu hmq nga lawr. Lawr nar teumirnae nawq nga Yeqsur Kali bi bo kar-eu lawr. Nargawr lavtaq-eu Miqyaer mae. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav yawf yawdaef daef-eu smq tser smr khof arcuiv laer aertaq nga lawr. Lawr yaerbof lafkhoer bae haw ngae tiqjawr, nar teumirnae teumyani jawr-eu lafkhoer mae smq tser khof aryamq lafkhoer-aq yawqjeq-eu dzaw-eu aryamq lafkhoer jawr-eu lof-aer durler nga lawr. Khoer ngae laf lafkhoer tiqjeq maqmr-a laq laer nar tuvlof khawf maqngeur nga lawr. Aerkhawf ni yaerbof lafkhoer nar aqyawf laf dzaq tir aqjeq paq nga ircuf shawr nae Miqyaer gar smr khof tiqbyan tiqlof mr-eu khoer hmq khoer khoerjeq khoer arbar khoer myaqmyaq mawr mae lawr. Khoer mawr nga tiqjawr nargawr lavtaq shir-eu tsawrhaq khawf bi ghofdaef lar khoernav keuvni janr mae lawr. Lawr nar teumirnae Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae aqdui nargawr jeq taqler luf-eu lawr nar teumirnae nymrcif ya aer keuv nar ngaq armawf gharduq noeqkeuv mya lawr. Yawf โรงพยาบาล baenae yufluf-eu smq mir byanlar nga lawr nar teumirnae heugar nar shif mir byanni ya yuf-a siq jeq teulof-aer mya nar teumirnae kar-nar saq-aer ngae jir ni guiqlanq bi shar caw mawf mya lawr. Janr mya Yeqsur Kali aqyawf lavtaq nya mae. Lawr nar teumirnae ngar jir nawq hawr siqnya taef siq. Aerle nae haw teulof-aer aerle-a ni ngar khawf cawqghoer mya aerkhawf ni jan mya nar noeqtmq lafkhoer aqyawf lafkhoer baenae noeqtmq-awr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler luf-eu lawr. Nar hawr nae aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer mae. Aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer mae. Ermaqnoeqlar Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Lawr nar teumirnae nawq naeq-aer jawr ngaq naeq-aer jawr yawqgar navluf jawr Miqyaer mae. Nawr nga lawr aqyawf naeq-aer jawr ma laf laer hmq nga lawr lawr. Ngar nga aqyawf naeq-aer jawr ma laf laer ความสำคัญ nar teu hmq nga nar teumirnae ghawqmya pov Miqyaer aqduimaf naeq-aer jawr mae. Nar Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mawf mae. Aerkhawf aqjeq aqduimaf maqjawr mawf-eu lawr. Taqguir siq Miqyaer-aq lawr. Nawr heugar irdov tawq de nar aer haw ma. Maqaer haw aqjur aer haw maqjor. Maqaer haw ngar aer haw gar dur mya. Gaqmya taqguir siq lawr. Guisiq le ngar heughaq-anr baenae hawcav ircuf bae nyaef deuv-a nyaef tur nyaef dav taef pov taef lar nya laer maqsiq. Taqghae le tov taqghae. Nar teumirnae Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae nar yawqgar navluf jawr Miqyaer nawq naeq-aer ngaq naeq-aer jawr nae cawba luf-eu ghaq lawr. Heu aqjeq mirnae heulof-aer aer nya laf. Keuv teu hmq-anr baenae paraer keuvlef-eu ngeur nar lawr. Haeq laer jav nga lawr-awr tiq bawf bar smq zir laer ya aer keuv nga smq zir. Ardanq bae-eu zir nar, Aqda Miqyaer-euq zir laer teulof bi ma le nga de lawr. Tiqghaq tiqgar boftaq maqboftaq de aerkhawf ni ngar teulof aer ma. Aqda Miqyaer-euq zir nar Yeqsur-euq zir laer tov bi ma de nar Yawshawr Saflar-euq zir laer teulof bi ma de lawr. Aqda Miqyaer-euq zir nar, hawr ngae yamq lafkhoer dawqma sarjax yawoer lafkhoer-anr baenae aer keuv ma. Dawqma sarjax yawoer lafkhoer-anr baenae aer keuv nar, Aqda Miqyaer nar hawr ngae yamq lafkhoer tiq yamq lafkhoer tiqgar jawrle taef-a. Tiq yamq lafkhoer tiqgar tiqjeq aqyawf yawqgar nav jawr nya mae le. Aerkhawf ni tiq yamq lafkhoer tiqgar oe taef aqyawf. Aqgar nae mawrlar nga aernar yawjeq maqjeq Irsaqleqlav tsawrhaq lawr. Aqyawf ha saqpar saeq-awr tsov nae Miqyaer heughawr bae oe mae lawr lawr. Nar yamq tser bae Morseq-anr bae dzoerle-eu maqaer, Miqyaer gharduq ngaeqdeuq ghawqmya ghaq dzoerle ma heugawr heugawr laer taef dzoerle mae lawr lawr. Nar teumirnae heuzir nar Aqda Miqyaer-eu zif laer teulof kur ma de nga. Aerkhawf yawqha tiqkawv lof-aer gar mr mae yawqzir navluf de, heu nar maqya ngae-a. Aermawf geuf nar tiqzir khoerngae zir lafkhoer-aq tiqgar oekawr khoergawr jawrle taef-a. Nar Sanqpaq Yeqsur-euq zir laer aer ma. Sanqpaq Yeqsur-euq zir nar, aqyawf aqdui naeq-aer jawrle-awr nae, gawr Sanqpaq Yeqsur khawf khoergawr khoeryamq lafkhoer gawr jawr taef ya. Aerkhawf ni aqyawf yawqgar navluf laer har ir har can gar lof-aer jawrle maeq lawr, ประจำ laer jawrle ghaq mae lawr awr lawr. Armyav khof jawrle nga, smq tser smr khof dzaeq-eu soeq aer taf-aer nar aer ma. Nar hawr nae, yawshawr saflar-euq zir, yawshawr saflar-euq zir nar yawqgar navluf, yawqjawr navluf jawr Miqyaer laer aermawf geuf nga. Nar teumirnae, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghawqni Ermaqnoeqlar Miqyaer deuq naeq-aer jawr mae laer aer-eu mae. Nar, aqyawf haeq laer aer mae lawr, aqyawf ghofdav ler ngae, aqyawf mawrdo hmq ghofdav ler ngae, aqjeq-a, kuiq aqduimaf naeq-aer yawqjawr navluf jawr-eu aqduimaf-anr bae yawqnan navluf sheuq-aer cawba-eu ghaq jawrle mae laer mae lawr. Nar khoer beqdeq gordeuq arnan khoer noeqtaq mae-a. Tiq yawqha ledav-awr nae dawqler laer naeq nar, kuiq mq khoertav nae aqjeq laer, mq khoertav nae oe-awr, uqduq khoertav miqdzaq maeqlar lof-aer javle-awr nae yawqghaq nav-eu dawqma dawqbav bav lafkhoer Miqyaer jaceuq-eu ghawqmya jeq ghawqmya jeq pyeuflar maeq lawr. Khoer nar yawshawr saflar oe-eu ardanq bae pov laer ghawqni aernya gar uqduq nar teumirnae, khoer maeqshi-aq mrluf taef-aer ghawqni aqdui naeq-aer jawrle-eu khoer hmq lawr, yawshawr saflar nae jawrle khoer hmq, khoer hmq nae danqbae lar lof khawf dur teumirnae, nawq hawr nae ngaq nae yawqgar navluf jawr Miqyaer nymq-aq, guiqlanq yawdzanr-eu zir laer kur nga. Nar teumirnae yawshawr saflar-euq zir laer ghawqni tov kur mae lawr awr lawr. Yawqgar navluf jawr nae aqdui-anr bae cawba luf-eu ghaq Miqyaer pyeuf mae awr lawr. Nar teumirnae smr ghaq khawf tiq ghaq, tiq ghaq khawf smr ghaq ngawrlar taef-a. Gar nawr ba hmq bae ja keuv nar ghawqmyani ir-a de awr lawr. Smr tif Miqyaer mae aqyawf, aqdui nae jawrluf mae smr tif Miqyaer khawf. Ok nar nymq-mr hawjeq gar ir ma. Ngar aqnyir nawr mi heupaw tiqpov bi ghofle-a de awr lawr. Ok, lawr. Nar nymq nar hawjeq jawrnan nga nar daq saqlaq lor nae guiqlanq dawqmaeq-eu gar nae, aqgeu-aq aqgeu tsanr bae dzawgeuf nya, aqjox ghaq zalar nya laer aer-eu aryamq pyeuf ma lawr. Nar ngaq nae danqbae ma nar aqnyir jur laer aer nae, aqnyir nawr mi laer bi aer taef-a lawr. Aqgeu jeq nar aqgeu jeq aqjox maeq-a laer hawjeq aqter hawlar ma lawr. Tiqkawv lof-aer guilar ma. Tiq nyiq smr. Yeqsur nae Paqliqsaer hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-anr daeq-eu, dzawgeuf tiv, aqdir guiqlanq gar mr zaq-aq, nuinanq nuiyu anr-awr, yawqha maeq-eu lof-aer daefcaw mrcaw-eu mae. Nyiq, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf-aq, mqtav mirkhanq-eu larghov pan-awr, aqcawq bi urlar-eu laer laejae-eu mae. Smr, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq-aq, zanrsanrkhof navmaqtser Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr taqhuiq-eu mae. Ok ngar tiq hmq bae arcuiv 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 laer tov lof-aer ma lawr nar, aqyawfnyaf geu hmq bae bi dzawgeuf le-a, aqyawfnyaf bi aer taef-a. Ardanq bae hmq bae nae nar-aq, aqdir guiqlanq gar mr zaq-aq, nuinanq nuiyu anr nga. Nar hawr nae yawqha maeq-eu lof-aer daefcaw mrcaw nga. Teugar hmq yawsaq nya le-awr, ngar jir saqmya daef lawr, ghawqmya pov, ghawqmya jeq laer ya ngar ghawqmya pov hawr nae ghawqmya jeq keuvni de. Nar teumirnae kuir yawqha maeq-eu lof-aer maqmr caw nya maqdaef caw nya teu lawr. Nar saqlaq tiqdeuq laer jawr-a laer mae lawr. Aer-awr ni, heulof ngaeq-eu gar nmr maqmawr haw ya aer khawf ni daef gar nmr-a mawrlar lar tirghaq bar, ngar maeq-eu lof-aer daef, ngar daef lof-aer taqdaef laer lawr, khoer hmq lawr lawr tiqghaq lor dawrcoeni teunav nar gurgur maeq gar nmr-a maqhaw mawr haw siq aer khawf ni, aqdui yawdaef daef gar mawrlar khoer, teughaq maeq lof maqdaef nga laer lawr. Nar teumirnae aqdui khar ghaenya gar nae maeq-eu deuq-anr yawkhav yayanr-a lawr lawr. Aqdui maeq-eu lof-aer yadaef nga, yamr caw nga laer lawr. Nar nyiq hmq tiq nar aqdir Miqyaer-euq kuirlaf, aqdir Miqyaer-euq kuirlaf taq mqtav mirkhanq larghov pan-a. Lar-eu paw nae aqcawq teu bi urlar ni laedzaeq nga. Iqnan mrluf mya, iqnan janrluf mya nar, nawr hawr nae aqjox janr nmr arlawq nar teumirnae-eu Miqyaer-euq aqdir Miqyaer-euq kuirlaf pyeuf-eu ka-eu heughaq ha ngaq ha เจ้าหน้าที่ deuq dzawgeuf aryamq jav lawr lawr. Ghawqmya ghaq noeqhaw nar ngar jir noeqhaw ma. Aqdir Miqyaer-euq kuirlaf pyeuf-aer nar, yaerbof jawr deuq, sanqbof jawr deuq, Jarlif jawr teudeuq, teudeuq pyeuf-a laer dae noeq mya lawr. Aer maqngeur-a de arlawq nar teumirnae, khoer aqjeq aermawf geuf nga nar, iqnan nawr jan tsawrhaq pyeuf ma laf? Heu nga คำถามแรก arlawq. Jan tsawrhaq pyeuf ngeur nar, nawr aqdir Miqyaer-euq kuirlaf pyeuf mae lawr. Aqdir Miqyaer-euq kuirlaf pyeuf-awr nae, aqjox-aer nae mqtav-euq lar-eu pan laer ngae tiqjawr, laqkhaq caer guiqlanq dawqtsaf gaqnya gar nga. Miqyaer gharduq ngaeqnya gar aer nga lawr. Yeqsur Kali garkawv ngaeqnya gar aer nga. Nar ghawqmya ghaq laer ngaeqdov laf lawr ngae nan, ngar maqngaeq nya nya aer khawfni daefnya mya laer lawr. Lawr khawfni aer khawfni jav. Aqjeq mirnae nga nar, aqjeq Kalizaq pyeuflar ngeur nar, kawr daefzir khawf parlar nga aer khawfni dawq ngaeq-eu maqnya lor, khoer khawfni jawr mirnae nga lawr lawr. Nar smr jeq tiqjeq nar, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq zanrsanrkhof-anr navmaqtser Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr bae taqhuiq-eu mae laer taq lawr. Aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq laer-awr nya dawq tiqdawq, Miqyaer tsawrhaq pyeuf ngeur nar, zanrsanrkhof ghawqmya jav taef-a. Tiq nyiq smr oeq ngaq khof siq oeq tser arlawq. Aerkhawfni, aqyaer taqhuiq huiqdzaeq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr bae nae taqhuiq nga. Ghawqmya pov nuima-anr maqlar nya lawr lawr. Mirtsaq heu siq nuima-anr maqlar nya nar, tiqpov nav Miqyaer nae aqdui-anr bae biflaf jeq-anr bae nae aqdui jir nuima-anr maqlar nya lawr lawr. Aerkhawfni aqjeq, khoer-aq Miqyaer-euq tsaq-eu dawr jeq pyeuf mirnae, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu ngeur nar, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr hmq bae tsergeuf nga nar. Nar teumirnae laedzae luf nga de lawr. Yawqha nav-euq laedzae-awq laer ghaq bifnaeq mawf mya. Aqnyir jur, nawr aqgeu hmq bae nae ghaq ya nya. Ngar hmq bi taeq ma le. Nawr aqgeu mir, awq pan aer geuf-a, ok-a. เอานี้เลย เอานี้เลย Mawrlar mya laf. Ngaq nae dzawgeuf jeq nar, naqba tiv-aer dzawgeuf ma. Aqdir guiqlanq gar mrzaq nuinanq nuiyu-anr yawqha maeq-eu lof-aer daefcaw mrcaw mae gar nae, ngar khawf nyi teu khawr nar arciv yawshaq nya de-ar lawr. Mrcaw daefcaw nae nar, teu gar tafler nae aqdui guiqlanq Miqyaer-euq guiqlanq gar mrzaq, Miqyaer-euq guiqlanq gar mrzaq nae tiqjawr, aqdui yawqjeq yawq mr navmaqtser aqdui tsawrhaq-awr yamr navmaqtser Miqyaer yamr naeq lof-aer pyeuf nyi, nuima nawqnymr nyi jirluf nyi taq nae yamr naeq nga laer khawf nyi jawrgeuf ma. Ngar nar khawf nyi naqba nyiq bae dzawgeuf ma lawq. Aqdir Miqyaer-euq kuirlaf mqtav lar-eu pan-anr aqcawq bi urlar laer laedzae mae. Gar nar aqjox dzawgeuf nga aernar, gar yaerdawq kawqnymr bae jawr-eu เจ้าหน้าที่ deuq bae ghaq ya lar mya laq. Yaerdawq kawqnymr เจ้าหน้าที่ deuq nar lar-iq gar sanqbof jaq yar bae, aqyawfmaf aqma da maqbaw deuq maqaer, nar yaerbof jawr yaf nar khawf ni gar, aqyawfmaf arkurba dzaqcawv dawrcawv laer khawf gardeuq bae yaerbof ghawqmyani jawrle jawr mae arlawq. Nar aqyawfmaf gardeuq bae lar of pan taq naeq ngeur sar dur mae arlawq. Gardeuq bae เจ้าหน้าที่ deuq khawf ni ghaq ya lar mya arlawq gar, ngamaf-anr bae lar of pan naeq-aer nae gar Miqyaer gar bi mr laer ngamaf-anr bae tiqtiq sar tiqtiq tov daeqdav naeqlar gar gardeuq bae dzawgeuf ma laer tov. Nar nymrcif nar arlawr jir yawkawr nga arlawr nar teumirnae tiqjeq maqngeur ngar jir mr jeq jav marsiq arlawr yamr tsaf-ir nga nar teumirnae, aqsur-aer lof-aer guiqlanq bi sar caw laf nmr bof nga. Aerkhawf ni ngar mawf gharduq guiqlanq bi sar caw mawf mya arlawr. Aqyawf โรงพยาบาล bae jawrluf-aq nar, heugar nae nar shif nan pyeuf yajawr nga siq laer teulof-aer mya. Ghawqmya jeq nya arlawr taq-anr kar caicaf-iq laer nar aqyaer huiqdzaeq jeq beu ngar mawf-eu คือ nuisar zani khoer hmq mya lawr arlawr kawrma-aer taqler ni lawr lawr ghawqmya jeq mya. Nar tersar lawq lawr-aer guiqlanq sharnaeq laf lawr nar ngar saqsaq-aer guiqlanq sar saqsaq ma. Aqda Miqyaer-awr, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma. Nawr-aq zawmuiq-eu Miqyaer pyeufmae. Nawr taef-aer ngaq ha jaceuq geur-awr, nawr taef-aer ngaq ha ciqhuiq ciqmanr geur mae. Sanqpaq Miqyaer-awr hae ngaq ha Miqyaer-awr hae nymrcif aqnyir nawr mirnae yurlaf lof-aer nawq-euq tsawrmyanr-aq yawduirma-aer muiq-eu tsawrmyanr pyeufmae. Miqyaer-awr, nawq-euq tsawrmyanr taef, nawq-euq tsawrmyanr nae ngaq ha dawqtawvluf zanya-awr, dawqtawvluf taqler nya-awr, dawqtawvluf zanya-eu jeq pyeuf ma. Nar teumirnae Miqyaer-awr hae ngaq ha jannya, Miqyaer-awr, nawr ngaq ha-euq daefzir-anr bae aqmyanluf sheuqghae naeq-awr nae cawba naeqlaf luf-eu mirnae mae laer, Miqyaer-awr hae ngaq Ngaqha nanr nae yawdaef daef gar nawr maqcawba, nawq-eu yawmuiq jeq ngaqha-euq maeqnan maqcan tae-awr lawr ngeur nmr. Miqyaer ngaqha tiqjawr-aer nae saqdaq maqngeur nar ngaqha-anr bae lavcoeq larluf-eu jeq-anr bae nae maqghaqler nya nya. Aerkhawf ni heu-aq Miqyaer nawr jawr nae cawba luf-eu mirnae mae laer ngaqha jan mir-a. Sanqpaq Miqyaer-awr hae ngar noeqkeuv mir-a. Armawf-anr bae nae aqyawf nymq-mr lawrma-anr bae jawrluf 3 nan byanlar sawr mae. Miqyaer aqyawf mawrdo tiqpawf maqmuiq yaf. Aerkhawf ni Miqyaer-or, nawq nae-eu nuisar of-eu jeq aqyawf khoertav shaefdav naeq siq lawr. Shalom nuisar sanqpaq pyeuf-eu Miqyaer-or, nawr aqyawf khoertav shaefdav naeq-awq. Miqyaer-or, nar khoernav-aer khoernar aqyawf-euq mawrdo narluf-eu nargawr ghawqmya jeq bymq luf-eu khoer, Miqyaer ngaqha maqaer jircoer nya. Aerkhawf ni Miqyaer nawr siqnya luf mae. Heu-aq nawq nae zawr gaq-eu, nawq nae yawduirma-aer baemuiq taq-euq nawq-eu zaqmiq pyeuf-eu mae. Teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaqha tiqjeq maqjanr nya. Aerkhawf ni nawr janrnya mae laer ngaqha jan ma. Teumirnae nawq-euq tsawrmyanr aqbaq gaq-eu mae. Teumirnae nawq-euq tsawrmyanr, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae nargawr deuq-anr taqler-awr laer dawq bif ma. Nar khoerngae tiqjawr nuisar of-eu jeq Miqyaer-or nawr laf, armawf khoertav keuv-awr nae Miqyaer nawr nuisar pawf parbi naeq siq lawr. Aqda Miqyaer hae aqyawf gar jawrluf aryamq lafkhoer ghawqmya jeq mawf-awr loq mir-a. Toeqshuir maqaer, mrmyawf maqaer, dzaqdawr maqaer, ghawqmya jeq Miqyaer nawr lof lanq naeqlaf, nawr haw haw naeqlaf-awq. Miqyaer nawr jawr nae cawba naeqlaf siq. Nar nymrcif aryamq lafkhoer ngaqha gar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf nawq guiqlanq yawdzanr bi keuv lawq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq bif ma. Nawr guiqlanq yawdzanr ngaq khoertav keuv-awr nae nymrcif ngaqha nanqgaq ni yamr doer myav maqtser nyiq myav smq myav keuvni Miqyaer nawr ngaqha-anr bae ghaq lanq khof naeqlaf-awq. Nymrcif nawr nawq nae baetaq nan siq arnar ngaqha yamawr coer-awr nae ngaqha yawdaef yadaef garkhawf ni Miqyaer nawr jawr nae par sheuq naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma de. Aerlawr Miqyaer bosav luf-ur laer aerlawr uqcif yawmuiq de. Dawqcar tiqbymr paq-anr nae bi nar ma lawr, aqdir uqduq tanq nuima dawqcar pyeuflaf. Teumirnae nymrcif gar navnav ghawq-ir ma. Yawqha navluf uqcif yawmuiq de. Aerlawr yawqha navluf-anr Miqyaer bosav. Tsaq tersar nar ngae, nuijeq-anr byaev ya-awr nae, ngar teular-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni, poeq-awr nae Aqkaq tiqgawr nae, tiqhuiq tiqmawr